информационный болх цу тӀехь баккъал кхузахь гӀело ю, гӀело. Хьо тӀамехь вай цхьа даз дисина хӀума ду-кх иза. Цу тӀехь гӀазкхий чӀогӀа аьтту баьлла, цара чӀогӀа пуьчаш бутта, вай агӀора царна дуьхьал доьгӀна, хӀара доьгӀна, бакъ ма дац аьлла а доьгӀна, аьтту боцуш, чӀогӀа хир хаьдда положение ю. ХӀинца тӀаьхьара Анзор цхьацца информационный центр кхуллу аьлла, иштта хабар даийтинера. Йо, ас цу тӀехь цунна бакъо еллера. Цхьа болх цо дӀаболийначух тера ду. Шуьца муха вовшашна дагадовлуш бертахь, иштта, ахь иштта дича дика хир дара аьлла, шу цхьа къамел хилла, цо соьга элира. ТӀаккха цо болх жима дӀаболийначух тера ду. ТӀаккха цуьнан жима болу болх, цуьнан результат йолуш ю уже. Например, цо кхузий файлаш схьайохкийта, и фугас лезгинка, цхьацца доьгӀна, и видеоклипаш, уьш доьгӀна. Иза кхузахь уьш дӀасаяржийна, массо а музыкальный центраш, музыкальный киоскаш, звукозапись, эзарнаш и клипаш, хӀинца доьгӀна, не то что там видеокассеташ тӀехь, кхара дискаш хуьлу, флешканаш хуьлу, массанхьа доьгӀна, хӀоран доьгӀна, машен чохь, массанхьа доьгӀна, и лоькхуьйтуш доьгӀна, и видеоклипаш уьш доьгӀна. Даже мунафикаш доьгӀна, цхьа яккхий операцияш еш уже цхьа ощутимый цхьа эффект ю-кх цуьнан доьгӀна. ТӀаккха белхаш хаза охьа а хевшина, бича кхин профессионально, кхин алссам балур бара, алссам балур бара. ТӀаккха видеоматериал юш цигахь доьгӀна, тӀаккха дӀаала дезарг хаьа шуна, цу тӀехь хьекъал ду шу, кхетам бу шу. ДӀа охьа а хевшина, болх бан безар. Болх бан безар. Массо а агӀор. Нагахь санна дешна нах белахь, охьа а хевшина, хаза цхьа профессионально доьгӀна, хаттар-жоп, хаттар-жоп, хаттар-жоп. Цхьа а тайпа бусулбачу нехан сомнений ца юьтуш, хӀара джихад хилар, хӀара гӀазот хилар, хӀара боккха мел хилар, Дала бусулбачу нахе бохург, вот. Хьо меттехь доьгӀна, хьо молланаш лоькхуш йолу шакарш доьгӀна, уьш доьгӀна, совцо доьгӀна. Например, цхьа аш файл тӀе а кхоьссина, например, листовкаш тӀехь ответаш язъеш, листовкаш схьадаьлчи, эти листовки можно через принтер доьгӀна, через ксерокс доьгӀна распространять массово. Базарш йолчохь охьакхуьуш. ШолгӀа доьгӀна видеоклипаш доьгӀна схьаяийча, опять эца файл тӀе а кхоьссина схьаяийча, хьани, вот я компьютер тӀе схьаэца, юха доьгӀна кассете тӀе яккха аьтто бу, цхьа проблема яц. Вот. Иштта доьгӀна, и болх доьгӀна, бича аша дика хир дарх доьгӀна. Дика хир дара. То есть, эца информационно-аналитический центр, цунах лаьцна боху ас, цу юкъахь цхьа тоба а кхоьллина, дешна стаг волуш ю ахь, цхьацца политолог велахь, я доьгӀна цхьа тӀеман агӀонах кхечу стаг велахь, цхьа группа а кхоьллина, цигахь аш и информационный материал кхузий схьаяийча, листовкаш тӀехь, тӀаккха видеоклипаш, аудиоклипаш доьгӀна, ас кхузахь уьш дӀасаяржуьйтур яра. ТӀаккха иза кху чохь цхьа профессионально доьгӀна, охьа а хиъна, цу тӀехь болх бан аьтту бац, холода условия не позволяет. Вот, цундела цигахь цу тӀехь къа а хьега, цу тӀехь гӀо а де, тӀаккха шайна хетарг соьга ала а ала, иштта хьал ду-кх, иштта хьал ду доьгӀна.